kaijak hik ma mangsung hnui yasana godagosi gothang tongsa katharke bobai thancheke tongna godagosi nung bono hamjaknai bisingtui hamya sayang phru tei kaham tongphru bono kahamke naina godagosi tei thiasa bobai simi tongna godagosi gosu beleka hambai si oro khunaka bobo kaham ke bihik bai tonani bobai kajena hni gosi ma su khunaka o beleka hambai yango sungsini humalino sungnaina mono kisar hodike ang bono gosi bobo ikai hi bobo satu gosia kai gosia gosiuga gosiuni satu ngbono ba ang singano gosia le ngla khaima dong gosiuano gosia kai sentinor phanyor mai masaliya amase kalbari phanyor maile mason hai mawi chole jamon nugu nugu nalaga hambai pharika ang sini buku khumali no ang singano kai buku khumali nung taku bikono kaijoni raja tei dini kaijak saihne yasage katharke bobai tona goda gosi nungni saino ebani ni mangsono borong khlai na goda gosi sa kahampru hamiapru bono nainani te thiasa bobai simi tona goda gosi belaka hambai gasim borong ni bagi bos sini hamza kubmani saje khumali no phasajla tei phola kathani mumbai o kalbari phainai joto borok ni saki khlaiei ani sajigno tini ni simi nini kaijaki khunei nini yago yafarka ang gothang kaitor no suriui nini thani yafaro bonorokni thansao tei khabak sangai kaijak mano hamari rutung tei norni nukhungo molbrum kaitor katharni hamari kuplunggai hamari kuplunggai tongthung amen oke apharika ang suruan ke sing o jagao sing kaisa tai kaisa sing borokni accents sing ringmangkha obo kha sing tam nukhkai borokni hamjak laimani a borok khorokni ni belai sajanai tongo obo kaisa borokni muijuni soru a borok khorokni ni muijukai tongnani bagai obo sing nugo gabon bagai ang puila sini taku bikono obo nahare sing joto yapa khoro lai nikha kai sing bono kan phu yapa khoro lai phari bal ko bela ka hambai phari ke sing yapa khoro lai nikha sao kinal sing bela ka hambai nga phari ke sing tabu borno taisa yango khumala tongo o khumala no kaisini kenya bobo kan sidike belaka hambai ga engo na har sidike noro khoroni ayengo aham ke borno apasari de na nasin de musang like na blena ayeng tonai ro na thoka musang like ke belaka hambai borok ni kailebari borok gosibe sung jabang nasin paje tini kha nor tawana sidi tini kailebari datino paiki nai ninyo nor wansu sidi angkai tabo ang konyai
sini jamai bo puila bini hamjakmani logi songno khum kaindra boge ang bono koina kher sini kenya bobo kan sidike belaka hambai ga engo na ham sidike norok horoni ja engo kaham ke borno abasar de na masik de musang like nam lena ayeng tonai ro no nai thoka musang like ke belaka hambai borok ni kalebari borok gosime sung gebang na sin paite tini aku bikono obo nahari sung jotan ya pa khoro lai ni ka cái sừng bố nó càng phơi ra mà không lên phải đi bảo nó về lại cái thằng đấy phải đi cái sừng ra mà không lên cái nào thì về lại cái thằng đấy nghe phải đi cái sừng tao bố nó tay xe yang aku malah tongo, aku malah no borong ni subanai rong no angkoi nai, awo nak hanya bagai. Sengoro nor pilih jauh norok kasar lagi gitu. Tidak angkai yang orang kesini baru dah sorak cuma macam tunggu ya kau baru bukan ini ya Simon baru Simon jengno agi ni sini baru bo enggak aja enggak boleh tanah yo angkai lebar kayak kain jaga sahu agi yo angkai baru korunnya akai jeng ke pak mau tak kasih ni sahu yang mau tak kasih agi ke basement bayi basement tongwani pun gak perlu kita itu 2 bosor baru ke baru bukan aja lagi ni sahu gak bagai ke baru bukan jong gelak kayong angkai sừng ốc khum trang này cho to, ở sừng bò rong nó sừng ở tam sản cao này cho to cái ở cái không là cái bò rong khorung này nhỉ, cái xe khorung này yo cái xe mà nhỉ, cái bò rong này ham sắc mà nhỉ, cái chỗ này hamari bò này thani yo, sal brum brum tông này bagai, cái chỗ này bus kango, tông này ham sắc mà nhỉ, o je khum khazak mà hay khai nhở, mong thằng mol brum brum tông này bagai. Awak boleh kaji saya aku malah awak selesai mana? Kau bagai sini selabai durinya zaman bekinya nor ya fad garde aku malah no. Ngai fadi ke ang kuila kaham kai ngon mulai kaham kai kita kira khazab na mulai na belai kaham bai, okay? Siap kali lagi nor kaham na. Buku kembali nono bikon oh luka gawang sakit lagi teh pasazla teh pola kedar ni mulu kaglu ang nono ani hitini yasak ini di sini tiasak jora kaham hanya sadok tega hanya sayang pro nono ang hamjagai naikolai tongnai amtike kai tonimu kisah lainnya mereka hambai hari ke yang kembali ni yang lo maksudnya Kakubikon ano ang mali ulo ko kabangon mo sakit kaya kapasal pula betul mo kumbiyo ano ano kaja sahi nasaka ini di sini tiasa zora kaham-hamnya satu peto hanya saya kumpubo nono ang hamsabi tongan teh amdike kaitanmu sesuatu lagi mereka hambai semborok
받을게. 너 집이나 zaman kita berhenti. Ayo masalah ini. Ringnya kota. hari itu ya baru kalau kita lain ada mau lagi.
yang kebaikan, yang terperingkat, yang pasang saya. Ini kabai. Ini punya malai malai je. Nani bagi semua ini